Orwezo ruhirwe y'aba Poverty Alleviation Department okorogo mu maka ga mukuru w'ihanga kandi abatungire buri omwahirwe kiro 15 ezo rwezo mu izina rya President Wito Mukundwa President Yoweri Museveni twaretera abantu ba Rushozi Model Village Fertilizer bugi omwe yatwaraho kiro 500 n'ikigendererwa cyo kugira ngongere hansharura iyo mwani habugira ngo overtime itaka yishirira cyo kubanza itaka ryitu rigenze ndiwa mu ubujimu especially mu biceke mu ebyo municipality parishes nka abenishatu twaresire aba science testinga twashanga mu Rusozi bene mama bare mingi ubujemu bugenze rucendera so nuho tukugizire ngo turete fertilizer tutandike bona n'abahingi bamwe orwebe mbere ho Red Josephine Shichoncho abandize kushomesa abahingi uko bine kukoresa orwezo mwamara kuzitwara mwene kuzitabura ezo bags 2 SR na NPK mwene kuzitabura hamwe mukarebeka ngo mwari mechina 1 meter around ekiti cyo mwani because mwakitaha mwani era chomesa MPs ni bitano bangahi bona bariyo mu parliament konko witu nazayo atushakira twazo mu mashomera tuyihirayo twazo mu marwarira yihayo twazo mu nguta tuyihiraye sente twazo mu buhingi na bwagerata mwe nona rebo mu nkize tumusime kandi tumuhije tumushabe ngo agumize mwari kutushakira takaro abebembezi ba district ya Shema barabwira abatongero rwezo rukurugo mu wodi ya Rushozi ngo batajwanze ibyo butegeki mu program enji obworo ekinde kibaro kweta obworo poverty umunyankore nico cyumukoze bwa ikigambo obworo tiburi kumanya dini wabari yo mu Kristo wabari yo mworo fine nibukutaye wabari yo mu Kristayo no bori yo mworo kandi wari yo Muslimu nabwo no boki so obworo tiburi kumanya dini kandi tiburi kumanya political party so hati farmers aba selectinga mutwenda mukorese ibintu ebyo turabe twagarukire nabishyapo turebe harwentanso so program engeri yo maka ga president nibageta Poverty Alleviation Department erukurwa omucyara Joan Kakwenzi aba State House bahereze kugaba imponoro kaga 35 muri Rushozi wodi yonka embozi zo kurenga 300 na nente gasha kwa mayiko twachiri